Hungun, hungun, sopi u le nao, Pakai lenggam a kavaikon khompi vahchoi lasa ho. Pakai a kona ga inei theina diuvin panla khom tau hite. Ahung lhung ding nisim 7 apat 9 July kum 2018, hiche phat sung ahin Jacob Taona Mol Churachandpur Gelmol muna Kuki Gospel Artist Association, KUGA tohgonna noiya The First Kuki Gospel Artist Get Together ti program hi ahung kigong in ahi. Chule, hiche kin sunga hi, vahchoi la in thil abol thei dan ti thupi mangcha a, Pastor Lunkhosei Haokip, General Secretary, MPCCA, Manipur Police Christian Church Association in Pathen thu a eilamkai diu ahi. Hijeh chun, muntina um Kuki chapa chanu gospel artist jousen hiche kin gon a hi thon louhel a ihung pan cheh diuvin tem ihiuve. Chule sopi u le nao, nu le pa, pi le pu te ho jousen jong hiche kin gon lolhin theina dia taona toh thoa neihin panpi diuvin kahung tao uve. Kakipah uve.